Бүгүн Амма улууһун баһылыгынан үлэлээбит Николай Архипов баара буоллар 55 сааһын бэлиэтиэхтээҕэ. Кини туһунан бүгүҥҥү биэриигэ көрөөрүҥ. Бүгүн Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, улуус баһылыгынан 2015-тэн 22 сылга диэри үлэлээбит Николай Архипов биһиги кэккэбитигэр баара буоллар 55 үбүлүйдээх сааһын бэлиэтиэхтээҕэ. Николай Архипов төрөөбүт улууһун туһугар, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туох баар күүһүн-кыаҕын ууран туран үлэлээбитин биир дойдулаахтара ахталлар, саныыллар. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын ыччат политикатын туйгуна улуус баһылыгынан 2015, 2022 сылларга үлэлээбит, Аммалар киэн туттар чулуу уоллара, бастыҥ спортсменнара Николай Архипов бүгүн биһиги кэккэбитигэр баара буоллар 55 сааһын туолуохтааҕа. Николай Архипович дойдутун туһугар харса суох бэриниилээхтик үлэлээн ааспыт сылларын дьон-сэргэ күн бүгүҥҥэ диэри ахтар, саныыр. Бэйэтэ эмиэ сүрдээх киэҥ көрүүлэрдээх буолан бу Амма улууһун тыатын хаһаайыстыбата сайдыытыгар эмиэ сүрдээх улахан кылаат оҥорбута. Бу бурдукпут ыһыыта буоллун, сүөһүбүт буоллун, үүппүт, эппит былаана туоларынан билигин производство хайдан хайдан иһэринэн ити сүрдээх үчүгэй көрдөрүүлэрин биэрэллэр. Бу барыта оттон кини Николай Архипович бэйэтин былаанынан халайан ыыппыт үлэтэ буолар. Николай Архипович үлэлээбит сылларыгар элбэх социальнай эбийиэк тутуута баран, суол-иис өрөмүөнэ, үрдүк күүрүүлээх уот тутуутун бырайыага оҥоһуллубута. В Амгинском улусе было построено 22 социальных объекта. Его команда Николая Архиповича, да, которая занималась строительным блоком, она тоже очень плотно отрабатывала. И на самом деле 22 социальных объекта – это очень много. Еще большое внимание он уделял строительству мостов. 9 мостов в Амгинском районе за весь этот период было обновлено. Николай Архипович хас биирдии нэһилиэк кыһалҕатын таба көрөн, дьон санаатын истэн, ону быһаарыыга тустаах үлэни ыыппыта. Хас биирдии эйгэҕэ ураты болҕомто ууран, үлэ-хамнас күүскэ барбыта. Кини куруутун дьонум туһугар үлэлиибин, мин дьонум манна олоҕо тупсуохтаах диэн санаанан, оннуттан биһи улахан оччолорго тэрээһиҥмитигэр бэлэмнэниинэн бу оонньуулары үчүгэйдик үрдүк таһымҥа ыытарга диэн үлэлээбиппит хамсаабыппыт. Архиповтар дьиэ кэргэн убайдарын үтүө холобур оҥостон, кини үөрэтиитин, такайыытын ылынан күн бүгүн бары үөрэхтээх, олохторун оҥостубут дьон буолаллар. Холобур бэйэм дьоллооҕунан ааҕынабын маннык убайдаахпыттан. Оннотон билин холобур баара этэ биһи өссө күүскэ үллэһиэхтээх этибит. Кыламматы биһи өйбүт ханаабыт син биир аттыбытыгар баар курдук дьаһдьабыт. Николай Архипов Аммалар бары биирбит диэн таптыыр Аммаларыгар кэриэс гына хаалларбыт девиһэ барыларын сомоҕолуу түмэ туруоҕа. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Амма.